Salam dengan mejojo man banta kerina kekalangan Tuhan kam si pecinta sermon Retreat Center GBKP. Ibas kesempatan enda kita ngeranaka karena bahan perpulung jabu-jabuda ibas minggu enda. Si ibuat ibas kejadian 22 ayat sada seh 4 alu tema di bata nikap kenca. Eme topikna teologi perjabun. Mari kekalangan Tuhan si orati sada persada karena bahan tenda terkhusus man badu serayan Tuhan si ertugas mabai perpulung jabu-jabu ibas minggu enda entah pe kam kekelengan kami si rumah do ipake jadi ingan perpulung jabu-jabu dia mungkin arkitekan pandemi enda melalui aplikasi Zoom lah menjadi soal enda jadi persiapan man banta kerina. Mari kekelengan Tuhan si benaken lalu ngogeken pustaka si badia si buat ibas kejadian 22 ayat sada seh 4 bagenda nina katana ibas sada paksa kencang go lepas kejadian dan dai krina iuji di batamu Abraham arlebuh di bataman Abraham nina o Abraham ngalui Abraham enda aku Tuhan buat anak ndu nina di bata anak du si tonggal Ishak si sekal latendu kelengna janari lawas lah ku tanah Moria ijah idas sada deleng si kutuduhkan bandu kari persembahkanlah ia jadi sada persembahan gelehen man bangku pepagina lampas pagi-pagi itakai Abraham kayu man ranting persembahane ita makena ku gurung keledena jenari ibabana isa ras dua kalak suruh-suruhna berkat mekala enda kuingan singgo ikatakan di bata man bana ibaswari petelukan go ida Abraham ingane amin nagia ndau denga sehijenda bahanta. Jadi kekelengan Tuhan tentu enda bahan si sangat menarik sebenarnya bahan enda secara sepintas si oge lidje pergumulan psikologi si berat arkitekan kai si teras-ras Abraham gundekah kel nima-nimai kerehan Ishak jana Ishak endang goi padan kendi bata man Abraham maka arah kesusurun Abraham pagi turah sada bangsa simplin tapi gua maka lengaseuh si katakan di bata enggo ka ipindona Ishak gunai persembahkan tentu jenda karisi idah kai maksud di bata ras ugakin kualitas kinitekan si Abraham enda jadi pelajaran kariman bapa tapi orang tua di tengah-tengah jabu bagaimana pelajaran man bata kerina kuga kita rekinitekan man di bata. Jadi OPC mari lebih sinin latar belakang bahan tenda si iwat ibas kejadian enda. Jadi latar belakang Abraham si teras-ras enda ngosi bahas ibas kesempatan sebelumnya maka Abraham sebelumnya gelarna emosi Abram emes sekalak situtus ngelai di bata alu kini teken enda sidah sepanjang pemberitaan bes pustaka sebadia ia reh ibas kuta urunari Abram menda kalak si bayak namura jadi ia labu kalak si biasa-biasa ia kalak si bayak namura ibas zamanna belang tanahna melala ternak-ternakna bagai pesuruh-suruhna sekelbuena janah ia idilo di bata ku ingan silenga ibu betahkan man bana NDP menarik isuruh ya berkat ku sada kuta si langa bo atah kuja jadi enda secara manusia memang di luar logika isuruh kita lawas tapi lah atah kuja begini enda situ guna rencana di bata guna mempersiapkan anakna entah pe jok-jokna si tutus arkini tekan man bana. Jenari hingga kape si bahas maka erti Abram eme dilaki simpisa entah pe laki-laki yang hebat, laki-laki yang perkasa, laki-laki yang mulia pengertiin Abram tapi erti kata Abram meda sendiri bertentangan ras kenyataan kegeluhan Abram gelarna ia dilaki si hebat dilaki si perkasa dilaki si mulia tapi ibas tradisi kegeluhan kala Yahudi adilit sekala
dilaki lalit pupusna, ia ianggap la ipasu-pasu. Jadi tersisih nge Abraham enda ibas pergaulan di tengah-tengah bangsana sendiri. Jadi arti gelar nandala nali artina arkiteken kenyataan kegeluhuna. Tapi isingat ke pustaka si badia maka kedunguna gelar na enda isambari di bata jadi Abraham. Si artina eme bapa kerina bangsa-bangsa. Enda jelas perubahan si hebat arah dilaki si hebat. Artinya adi hebat ningene terpusat kepada dirinya sendiri. Berubah jadi bapa jalma sinterem tapi bapa bangsa-bangsa. Gelarna pe bapa jadi bapa sinterem. Endang gola naik terpusat mandirinya sendiri. Ia go harus terpusat kegeluhna man kalak. Artinya ia harus jadi pasu-pasu man kalak si deban. Jadi di perubahan si luar biasa ibas perubahan gelar Abraham. Enda lebih latar belakang. OP kita masuk kos bahan tenda. Jadi kayak ada bahan si sidah sebagai pokok-pokok penting ibas bahan perpuluhan jauh-jauh tenda. Si pemena kegeluhan Abraham salih kenca kedungan padan di bata manbana maka arah ia pagi rehna bangsa-bangsa iba bodonienda kesusurna bagi bintang ilangit ras kersik ilawit buena tersehi arah ketubuhan anak-anak Ishak gia anak rehna tupung yang go sekal tuana tersehi padan di bate salah mungkin dikatakan arah ia rehna bagi bangsa-bangsa di anak-anak pelalit tapi endang go tersehi Ishak idat na kenca umur na rasendahara nang go sekal tuana ema kawajar adi gelar Ishak iban na ema di bata nggo reban aku tawa adi ogendu kejadian 21 ayat 6 di bata nggo reban aku tawa di sini ibas bahasa aslina Ishak enda akar kata na sahak Ishak akar kata na arah sahak sahak enda artinya banci tawa banci meriah sukacita joy ini meriah sukacita tapi si menarik bacika tawar kita kelate jadi kalak tawar kita kelak ada mungkin bagai itu nama makna Isa enda jadi kak makanina si Abraham di batar bahan saku tawa ia tawar ketika ia pelotek janahi kata kena selanjutnya ada jumpa bagi kalak rasa aku ia petawakani na kalak petawakar kita kan kalak pelak kabutek kaisi terjadi bas kegeluhan si Abraham. Bayangkan dong sekal tuana si Sarah penggo sekal tuana Sarai tapi mupus kedengaka begitu. Jadi kalau baca saja lah jenari si peduakan. Tapi bas bahan yang dikatakan maka di bata surah-surah muji Abraham. Di bata surah-surah muji Abraham. Ada si buka pustaka si badia si bahasa Ibrani tapi bahasa asli. Ibas bahasa Ibrani ipake ada gerti nasa. Nasa ija pengertian emu membuktikan kualitas dari seseorang. Jadi tujuan muji membuktikan kualitas dari seseorang, mencobainya untuk melakukan sesuatu yang sulit. Tentu ada hal si sulit. Tapi ada dilakukan di bata. Si jadi penukuran kenduari kayaknya kira-kira maksud di bata. Mari sini. Ijeda sidah dua kemungkinan pemikiran di bata. Masih pemena. Kayak maksud di bata maka mereka ada ujian enda. Tuhukin maka kelengan ate Abraham nandangi di bata asangkan nandangi manusia. Terlebih-lebih manusia anak-anak sendiri. Tuhukin kelengan ate Abraham nandangi di bata asangkan nandangi anak-anak sendiri. Ada penting man di bata arkiteken lid misi agung di bata ibas kegeluhan Abraham guna keselamatan manusia. Si kedua kan si kemungkinan pemikiran di bata tuhukin maka penggejapan Abraham man di bata pengharapan Abraham man di bata li dengar tuhukin maka pengharapan Abraham man di bata li dengar entah gumiser kempa anak-anak Ishak. Nah, jika dalam mencanggosah surah-surah gue berubah dan melalak manusia begini di bata tehna awalna sanga kai pelalit bes kita pengendasku di bata
sanga kita lengar dahin, sanga kita lengar jabu, sanga kita lengar mapan, kita pengedes mandi bata. Bagai kira-kira pertutun tandang go tersehing go mulai lit kemapanan tang go mulai dadahin kita go mulai lit senta sitik golana tetek mandi bata. Eka makana iuji di bata si Abraham tu hukin lit dengar pengharapan Abraham mandi bata entang go pengharapan Abraham go bergantung ku anak-anak sim baru tubuhe. Maka simpah buatkan arah ujian enda ate di bata metah tetap dengar kin maka Abraham tuhu-tuhum biar mandi bata alu ukurna simbagesna alu pusuh perhatian simbagesna si penimakan iba sedang persiliban di bata labolit sitik pe ukurna gelah ngalokan persembahan gelahan arah manusia. Maksudnya persembahan gelahan berupa manusia lalit maksud di bata gelah manusia i persembahkan man bana. Nah di siogi imamat 20 heksa desa 5 ije ikutuk di bata tradisi si mempersembahkan manusia. Jadi di bata lah atena ngena manusia i persembahkan man bana bagi si lakokan bangsa-bangsa si penganut agama-agama si deban dengar asumsi manusia i persembahkan man dewa-dewa. Tapi di bata lah atena ngena ia ngelakukan si terjang menguji komitmen Abraham saja. Si penemkan. Tapi kinatana Abraham lambiar. Dekap sida. Abraham lambiar. Artinya kai masuk na lambiar. Tek ia maka la mungkin ibenekan di bata ia. Sitik pe kini tekan Abraham la regeser. Gia di bata mindo anak na singgon dok haiti maina. La mungkin naten ekap bukti maka situhuna jelas kelenge penandai Abraham nandangi di bata. Kini terkena nandangi padan di bata maka arah Isa mapagirna kesusurna simpelin bagi bintang ilangit rabahan celah ia gentar. Sebab terkena di bata lah mungkin menaikkan ia. Atau Abraham maka di bata ngo nikapkan kerinan. Endam inti perpulung jam-jamunta. Di bata ngo nikapkan ca. Jadi kekelengan Tuhan kaya dagi pengkenai si bahan di bahan perpulung coba-coba ngingat situasi inta genduari si kalau enda beratna kalau sulitna ku japa pe kita ngombiar japa pe kita landai butek kita kan lasi terhapai teman ta si sehat apa silang apa si baci mabai kita sakit apa silang secara ekonomi pe kita terganggu tuh kita kan pandemi sing kenai dunia dah. Iba sie tetap dengar kini tekan tahun di bata. Gia bahan PJJT dan ngerana karena teologi perjebun secara khusus si jenda hubungan bapa rasana. Enda pe penting kang enda arkiteken selaku bapa entah pe orang tua kita harus tek. Maka masa depan jabunta bagai pe anak-anak tanggo isikapkan di bata. Rencana di bata nandangi manusia merencana damai sejahtera enda kini tekan ta. Rencana damai sejahtera la enggo sekali pe tertulis maka i rencanakan di bata gelah kita yang dekeram benai nah tapi i rencanakan damai sejahtera. Jadi ketutusan Abraham ibas arkini tekan arbahan ca ia i gelari usihan si utama tapi usihan simbelina ibas arkini tekan Abraham eda teladan utama mankrina kalau istri kini tekan uga kini argini tekan mandi bata. Ia menjadi usihin man bata ibas ngalahkan berbagai-bagai tantangan khususnya situasi si pasaka mindai situasi pandemi sisa kalau sulit nenda. Ndeskenlah mandi bata kini tekan ta kekelengan Tuhan. Olam biar andangi geluh ta, geluhan anak ta, geluh isi jabunta. Andesken mandi bata saja krina. Sebabna pustaka si badia ngonak sikin man bata sepanjang sejarah kalak sitek nabi-nabi rasul-rasul raskrina sing ikutkan Kristus uga gia sekali beratna tantangan kegeluhan di bata langgu mulahi kalak si erkelengati man bana endem kuakap kekelengan Tuhan si banci bahan kami piga-piga catatan ibas bahan perpulungan jebu-jebu minggu enda berambara catatan enda banci nampati kam krina lakonahkan kata di bata ulin asa singgona.
Jarah ulah ka belupa ikuti ka mulihi sermon perpulung jabunta ibas minggu sirah dibatasi masuk-masuk kita kerina majuah-juah man bandu ke kelangan Tuhan.